Мускава, Питӗре, Сочие тата Симферополе. Шупашкарти аэропортран каллех самолетсем вӗҫме пуҫларӗҫ. Хальлӗхе Раҫҫей тӗп хулине кун урлӑ вӗҫме май пур. Ҫӗртме уйӑхӗн 11-мӗшӗнчен рейссем кашни кунах пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен тата тепӗр рейс хушӑнӗ. Ҫитес кунсенче Симферополе самолет вӗҫме пуҫлӗ. Малтанлӑха эрнере пӗр рейс пулсан уйӑх вӗҫнелле 3 пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫурринчен Питӗре те самолет кайӗ. Аэропортсенче ҫирӗп хӑрушсӑрлӑх йӗрки, хӳтӗлев хатӗрӗсемсӗр кӗртмеҫҫӗ. Кунта ӑсатса яракансем те, кӗтсе илекенсем те пулмалла мар. Кӗнӗ чухне ӳт температурине виҫӗҫ, алӑсене дезинфекци тума шӗвексем пулӗҫ. Шупашкара вӗҫсе килекенсен икӗ эрне килте лармалла. Ҫанталӑк ирӗк парсан вӗҫсе килекенсене вокзала шала кӗртмӗҫ. Чӑматансене те тултах парса хапхаран кӑларса ярӗҫ. Ку, паллах, халӑх йышлӑ пухӑнасран сыхлӗ.